Ilaasa pernaqaaq Naussi imatut aamma ilasimavaat: Aammali uku ajorsarsimagaluakassaqaat. Massakkullu tikilerparput oqaluttuaata ilaa, kingullermik eqqartoramiuk Avanersuarmut aallarneq 1940-mi, tassa ullumikkuminngaanniit ukiut 62 qaangiussimanerani. Imatullu atuakkiani nangippaa. Aallariartorniarluta anivugut. Aataakkununa illuat isertarfimmi aappaatigut avallermik taasikkatsinnik anerasaartarfeqartoq. Taassumalu qaani katersuuppugut naggataamik. Tassaavoq inuulluaqqoqatigiinneq killisimanartoq, uummatit aqiligaarfiat kissaassinernik pitsaanerpaaginnarnik pigisaqarfik. Qulliillu asanninnerup pilersitai qillaaluttut isigaakka. Aatamali qullii tamanit pinnernerpaatut erlinnarnerpaatullu tiguakka. Meerannguunittuut eqippaanga Sumutsiaq oqaaseqarani. Qiavunga nalunaguli tallit utoqqarsuup talii asanninnerpaat eqitsisisorisimallugit. Sunaaffa tallit asasaaqqamik eqitsineri kingullerpaat. Nipaa eqqissisimaqasoq tusarpara. Naalattunnguuniarna meeraqaternut ajortumik pinnittarniaqinak. Oqaasimininnguit ernuttamut inuulluaqqussutit meeqqamullu paasiumanarsakkat. Aatamalu ersaa umerasattoq asannilluni kuniusartoq sunaaffa naggataamik misigaara. Qulliisa soorluluunniit umii qitulisissimagaat. Aatannillu kingornutama pingaarnersaraat meerannguanut asanninneq. Tassalu qimattariaqaleratta ammut saappugut aallariartussalluta qaniorterpassuaqarluta. Qulitsinilu paarsuaasatta qaani nikorfapput utoqqarsuit marluk asanninnermik ilumiugiusaqangaarlutik. Ammut apuunnitsinni sissarsuit aappaata normu 1-ip sissarsuanik pisakkatta timaannut inissippugut. Tassani talinngavoq aallaqqaasiussanni taarigara neqilissuarmik kalittuusartoq inngileerarsuaq. Umiarsuaqartilluguttaaq palammarsuarnik kalittartuusartoq. Naalagaraa Pinnii Benny Ostermann ataatassama illunnaarisaa sunaaffalu umiartupajuleqqaaruma naalagassara qujassutissaqangaarfimmalu ilaat. Sissarsuit timaanni teqqiaata ataanik taasagarput inualuppassuaqarpoq maanimiutoorlugu niuffiortut. Nunaqqatittami tamarmik nalunngilaat sumunnarniarnerput. Inuulluaqqusisorpassuit tamarmillu ajunnginnerpaamik kissaassisut qimalerneri tussunngunaqaat. Assappassuit eqittareerlugit umiarsuassatsinnut ikariartorpugut. Anaanama Laasillu qamuuna attortissimaqalutik isikassaatik kisiisa passukkaat. Umiarsuarmut ikaarnitsinni avammut isiginianngeqaanga. Timitsinniimmatami asasat ilaquttat ikinngutit nunaqqatillu ajunngitsut. Inissereerluta umiarsuup kitsani qaqillugit avannamut aallarnera puigunaatsuuvoq. Aasiaannaasiit Aasiassillutik qatsorsimapput Kajup Maniitsullu tungaannut qoqarissikuttoorluni seqinersuarlu tarrilersoq aappilliussimalluni Kaju Maniitsorlu taartumik alanngunitsillugit qulaallu killigisseruloortillugit Pinngortitarsuup nammineerluni takutitaa assiliarsuartut. Nunaga inunngorfiga inuulluaqqusivoq naliitsorsuarmik, soorlulusooq neriorsueqqusisoq namminertaaq eqqaamasaqqulluni. Timmut qiviarpunga. Aasiannguit seqinersuup tarrilernermini saqqarsimavai aappaluttuinnanngortillugit. Illunnguillu siamasissut igalaavi saqqarsimasai allaanngillat, soorluli isinit asannittunit qulliit nakkaatinneqartut, qangami qillaarpalunnguarsi. Umiarsuaq pingasoriarluni sikkartakuttooreersimavoq sinnerluta kingullermik inuulluaqqusilluni. Tassalu avannamut aallaannaqaagut, isummagut artorsartut taarserlugit qilanaarnermik Pinngortitarsuup ilaanut suli takusimanngisatsinnut siunissamilu qanoq atuaqarfigiumaarnerlugu nalusatsinnut. Immikkoortut angisuut ilaat ateqarpoq Avanersuaq. Una tulleq atuagassaq ateqarpoq, qulequtaarpoq Thulemut tikinneq. Upernavimmiit avannamut avasissorujussuakkut ingerlaarnerarpaatigut Tiffassiartoq sikorsuaqarmat. Silagissuarlu eqqoratsigu pinartunik pisimasoqanngilaq. Taamaattorli aliikkutassaaleqinngilanga umiarsuaq ilaaffipput qimerloorlugu qatsutassaanngimmat. Meeraavunga kisianni imminut ilisimaarilereersimallunga, taamanikkullimi malugisimavunga sissuffaarissorujussuullunga. Tamatumunnga immaqa pissutaasimavoq taamanikkut meeraanitta nalaani massakkutut ulapisaataalussuarnik sammisassaqartitaannginnatta immitsinnut assigiinngitsutigut ulapisaatissatsinnik ujaasissutinngikkaangatta arlaannut saariarfissaqarneq ajorluta. Taamaattumik inuusimavagut naammagittartut, sunaaffalumi qaammarsagaaneq iserfigigutsigu naammagittaattalerumaarluta. Taamaallutimmi kalerriipput aqagugooq immaqa ulloqeqqata siorna Thulemut Uummannamut tikissaagut pissanganaallak. Eqqasuutit qaangilereersimavagut qilanaarnermik taarserlugit. Ullaakkorsiornialeratta anaanama itersarpaanga sulili anisimannginnami sumik pinartumik oqaaseqarani. Uangali inuusimavunga nunartulik. Tassami eqqiareerama anilaaqqarumallunga anaanannut oqarpunga: Aninangali malugisara siulleq tassa umiarsuaq unissimasoq. Sunalu aalalaarninnguassaa. Silarsuaq anillaffiga nillataarsuaq silaannarik anerutannguaqarani nipaak. Tusaasakka taamaallaat tassa taakkuaasiit umiarsuup sarpii kaavippalaartut. Aquanimi ineqartinneqaratta. Avannamut ingerlaarnitsinni nunamik takusaarsimanngilagut. Pujuusarsuaq sikut nassatarisagaat nillerup pia avannarpavinnitsinni atorsimavarput. Maannali anininni isikkivik aajanna pujuersimagami allaaqqissuaq qatsunganeq. Siumukanneq talerpiup tungaanut qiviarama takuleqaara Nunarsuaq aanaralaannguaq Avanersuup nunarsua. Taamanikkulli oqartarpunga: Avanersuarmut tikilluaqqusisima siullersarigaat Avanersuup silaannaa minguitsoq Nillataarsuaq silaannarik, silarsuarmi silaannaat minguinnersaat, pinngortitarsuup nammineerluni Inukulunnguamut tunniuttagaa. Inuuneqarfik misissoruk pinngortitarsuup eqqaasittarumaarmatit silarsuarmi pinngortitaagavit pinngortitanit pingaarnerpaaq. Taamaattorli eqqaamajuk allanit pingaarnerusutut imminut misigissannginnavit. Pinngortitarsuarmi naluarput nukippassuit taassumaniimmata. Aammalumi pinngortitarsuarmi nukiit atorlugit imminut angisuutippallaalerneq millisarneqarpoq. Qanilaarneq imminullu tunniussinnaaneq tassuuna ilinniarneqartarmata. Eqqaamatigut pinngortitarsuaq inunni perorsaasitta pingaarnerpaat ilagimmassuk. Suna tamaat piareerparput. Ataatasiama orneriarlunga pivaanga: Atiassatit ateriarlugit sissuerlutit aneerniarit. Anaanallu niulerutta tigusassavut poortorniarpagut. Umiarsuup qaava nipaaqaaq. Seqinersuarlu qullalersimagami kissatsilersimalluni. Nuussuaq uiareersimavarput talerpilleralugu. Saamittalu tungaaniipput qeqertarsuit marluk, aappaa moriusattuinnarnik qaqqalik, qalipaatimigut allanngorartutut pissusilik, aapparsualu avannarleq qaava toqqissuinnarsuaq sinaa tamarmi innarsuugunarluni. Taassumattaaq qalipaataa kusanaqaaq tungujululluni taarsimanersarasaarsuaq. Sunaaffa siulleq tassa Qeqertarsuarmik taasagaat kingullerlu Appanik. Qeqqanniipporlu qeqertaq ajunngitsunnguaq qummukujuinnaq, sunaaffa Ingannapaluk. Tamassa ilummut ingerlaalinnguarpugut. Isernissaq sumiippamita? Ilaasualuit katersuussimariaramik taamaallutik uparuartugaqalerput. Tassa aapanna tusaamasarput Thulep Uummannap qaqqarsua. Allamut qinerpiarunnaarlunga nunarsuarmut allalimaartorsuarmut isigisanullu kusanaqisunut allanut tiguartippunga. Aatsaallu neriartorniarlutik qaatussalermannga silattuumivunga. Ulloqeqqasiornerput nuanneraluaqaaq. Naggataartinneqaratta naalagaanillu uagut meeqqat mamakujuppassuarnik tunineqarluta. Kisianni ajornaqaaq anilerinarnermik. Aaqannami silarsuassara nutaaq umiarsuup initaanit neqissanillu pingaarnerungaartoq, soorlu tassa nutsuisoq. Ingerlammersulaarluta isigisarlu iluseritsikkaluttuinnartoq umiarsualivimmut pulammaakkiartulerpugut. Uummannallu umiarsualivia qatsorsimagami qangami taannguarsi. Illualunnguit immikkoortissinnaalerakkit sullugiumminnanngitsuunngillat, sunaaffaaku kisipallakkakkit isikkaniliupput. Suami tassa? Aasiaat eqqaaritaarpakka, sunaaffaaku illoqarfissuusimasut. Kingornalumi nunamiilernitsinni paasivara niuertoqarfia immikkoorluni inissisimasoq. Atorfilittatuinnguilu kisimik tassani najugaqartut. Illutarai niuertup illua, palasip illua, napparsimavik, niuertuarfimmi ikiortip illunngua kiisalu oqaluffik, pisiniarfik, quersuit, aamarsuaasivik, kununnguullu illua. Sunaaffa nunap inuiisa illui samaningaatsiaq avannaatungitsinni tarrisimasut. Taamaallutami kisaannaqaagut. Timmuinnarsuaq qinernermut sianigisimanngilara aajuna pujortuleraannguaq eqqatsinnut pereersimalluni inuttai aalaterisuinnaat. Tassalumi aasiit allamut saassinnaajunnaarluta. Unikkatta tummeqqat nikinneqarmata pujortuleeraq talippoq. Inuttai nioralerput tamarmik nannunik qaallorissuarnik qarlillit. Inuillu ipigingaaramik soorluli sapaatisiortorsuit. Sunaaffami umiarsuaqartillutik assuffattartorsuit inunnik allakajaanik tikilluaqqusinertik malunnartinniarlugu aammalu nuannaarutiginiarlugit tusagassat nutaat pingaartumillu neqissat qallunaamernit atortussamillu inuuniarnerminni pinngitsoorsinnaajunnaarsimasamik tiguneqarnerat. Atuartuussutsimmi tungaanit sunnerneqalersimanerat tamakkunassigut malunniukkiartulereersimammat. Nunamiit inussiaqqaagut tassa niuertuat angut Angajaarsuaq, qallunaarpasittuinnarsuaq, sunaaffa Hans Nielsen, palasilu Otto Sandgreen. Sinneri maanimiuissuupput ukuusut: niuernermi ikiorti, Qajorannguaq Qulutannguarlu. Inukittupaluk Inatsisartuni ilaasortaasimasup Uusaq Qujaakitsup aataa, Soqqaq Fangerådimi ilaasortaq, taassumalu ataataa Inukittorujuk, kingulleq Knud Rasmussenip tunuliarnermini ilagisimasaa. Soorunami pissusissaq malillugu ilassiuunneqarpoq. Tassalu nunamut ikaarnissaq tullinnguulluni. Ikaartortunut siullernut ilaannata Akullaamiimmata ikaarpugut. Tulalernerput qinernaqaaq, meerassillunga inuppassuit atisarsuisalu takornarnassusii alutorinermit. Oqaluppalussuilu taamak paatsiveqaraluanngillat. Immaqa soorlu uagut taamanikkut kalaallit oqaluttuaanni pukkitsulik umiarsuarmi kalassillarmat. Ukisilinnguarujunga. Qaatulerpungalu nunamut ikaareersimallunga makkulu meeqqat qajinniartuinnanngoreersimagaannga. Oqalukkaluallarmata soorluli pujorsuup iluani. Quertuinnarsuuvunga. Sunaaffalumi oqaasersui ilikkannguarumaarlugit. Nunarsuaq tummaqaara. Avanersuup nunarsua. Qaatullualerama eqqarsaatit imaaginnalerput. Ullaarmi suli imaaniilluta silarsuup qaasuitsup silarsuata tikilluaqqoreerpaanga. Uangali maannakkut qeqarpunga nunataarsuanni oqaluttuassaanngitsumik misinnartulimmi. Soorlumi aaperaakkut nunamut unnersuutigineqartartumut tikinnerattut tikiinnallartunga. Inuuninni piumaartussanut nalusarluinnannut tikeqaagut. Inussuit malunnarput inussiarnersuusut. Ittoortutut pissuseqanngillat. Sungiutereersimasamittut pissusilersorfigigaatigut malunnarput, sunaaffalumi ilakkuminaramik. Ullup ingerlanerani niuertukkunniippugut iluasaarfigiseqaluta. Illussarpummi suli inoqarmat tassa sanasoq kunniita ilaquttanilu tassani ineqaramik. Sanasoruna taanna Savissiviup niuertorusiata illussaanik sanaartorsimasoq niuertorutsip illugisimasaralua ikuallassimammat unnialumi mikillunilu qiianaqisoq sunaaffami misiligummik niuertoruseqarfiliamiit qimussimik Savissivimmut nuunneqarsimasoq. Tamanna kingusinnerusukkut eqqartorumaarpara. Tikinnitsinniit unnuleraa inuit aniinnavissut illussatsinnut nuuppugut. Soorunami suli salinneqanngilaq. Taamaattumillu anaanakkut ningiorpullu Saalat unnuaq piunnaarlugu ulappuserput eqqiaallutik. Illunnguaq ajunngimmat ullaassanngulersorlu inertukassaavaat. Inooqatitaarsuarnut pingaartumillu meeraqatinnut meerassillunga ullut ingerlaneranni sungiussiartupallaraanga. Septemberilu ingerlatilaalersoq palasi taamanikkut ilinniartitsisuullunilu ajoqiullunilu palasiusoq nalunaarpoq ulloq taanna nalunaaqutaq imaalerpat atoriartussasunga oqaluffimmut. Maannakkut oqaluffinnguaq taanna Itillimi Sisimiut pigisaanni oqaluffiuvoq. Eqqaamasakka malillugit atuartussat tallimaannaavugut, taamanikkullu atualeqqaat immikkoortinneqartarnersut eqqaamanngilara attarmuinnartartorsuummatigut. Soorunami atuartitaaneq atuarfimmut qimatannut sanilliunneqarsinnaanngilaq aaqqissuunnera amigarnermit. Tamatumunngalu pisutaasimassapput ikiortissaaleqineq atortussatigullu amigarsipajunneq. Taamaattormi atuapajuttorsuanngorpugut, paasivaralu Avanersuarmiuaqqat ilaat uannit pikkorinneroqisut poqernerujussuullutillu qanorli iluamik atuartinneqaraluarunik. Malunnarpoq nunataarsuatsinni nutaartaasugut taakkuulluta ukiariartornersuaniit kaperlakkiartorneranut immitsinnut ataqatigiilluinnartugut qimappiassanatalu. Uagut najagalu kisitta meerartaavugut, sunaaffali pingatserumaarluta novembareqqaammat. Qulingannimi najuttaarpunga. Avanersuarmiutut ateqartussannguaq atsiaalluni. Qulequttat ilaat Joorlip tungaanut pisartut. Taavunga tikinnitsinniit qaammatit marluinnaat qaangiukkaluartut oqaatsitigut ajornartorsiutaaruppunga meeraqatikkami samminermik illunullu pulakannermik. Illummi qassiuneri kikkunnillu inoqarneri ilikkaappakka. Malunnarpoq Natap niuertup nuliata anaanaga attavigisartorujussuugaa siunnersortarlugulu asisartaalerutta kina mersortorissagaa. Siuliani allamut saattuuleraluarama kikkuunerput taalarallarlara. Uatinnermiut tassaapput anaanaga Helene Ostermann, uialu Lars Ostermann, uanga Karl Siegdal, najagalu Guldborg Ostermann, Saalallu Sara Ostermann, siornatigut Lundbladisimagaluartoq, Laasip anaanaa qimakkumanngimmagu uillarnikuummat. Arlaraavut Qaqortormioq Pilutaq Lund, Thulemi raatiulerisut ilinniarsimasut siullersaat, nulialu Qeqertarsuarmioq Arnaq Brobergimik naggateqarnikoq. Ilagaarputtaaq Pilutap illoqarsunngua Bertha Lund napparsimaviup økonomeralugulu igasuunera. Tassalu Avanersuup innuttatsialassui. Taamaallutimmi atisassat tamarmik mersortorneqarsinnaanngorput. Uatsinni soorunami siulliunneqanngilanga. Anaanaga atisartaaqqaarpoq. Tulliullunilu Laasi nanortaarpoq kamittaarlunilu. Taakkualu sinnikuinik tamanna uanga nanortaaqaanga kamittaarlungalu tusaamavattaarlu ilavut atisaliutsippaluttut. Inigisannguarpununa marlunnik initaartoq ilerlermut matupajulik. Kinaanersorluuna sannerissorsuaq allorisaliorsimasoq ukiukitsuni imaannaq qulaatassaanngitsumik, sunaaffanimi atisartaarutta misillerfissarput. Alloriusaq, ilaana alloriusaq. Portussusia ilanagu meterip affaatut portutigigunarpoq. Taamaniuna mersortorigipput qiajussuaq angakkuusimasorooq. Kingorna tikissavara. Mersullaqqissorsuaq. Kusanartorsuarnik mersuuppaatigut uatsinnut mersoriartortarluni, inuttaagooq najorlugit naammaginerusaannik mersuunniaramigit. Anaanarput atisartaaqqaaq. Soorunami misilittussaagamigit nanulerpoq terianniat amiinik. Kamittaarsui tappava. Iggaviisannguatsinni atisalersortippoq. Qiajuullu atukkersorpaa siunnersortarniannguarlugulu. Aarimmi tamaasa ateqai. Ilummut aallarami allorisassaarsuarput tikinnaqaa. Ilasoorluuna qerattakissaannguatsiallartoq naamik pissusaa qerattartuinnavissuuvoq. Aarimmi qulaatassani alluliinnaqaa. Pikassakkami niumi illua ilorlinngorpaa. Aappaali kalikalaartorsuullugu ilummut aallaruteruttoraa uiata uloriatsaatigunarlugu siornagersuinnaleqaa. Aammami naartugami naaqarnermik, sunaaffami november qaammat ernisussaalluni. Unaana suleqaa tassami anaanannguara uppikkiartuleqaaq. Aarimmi taamak uppeqaaq uikassani sillimaqisoq nanerlugu. Tassalu anaanaga nikuinnaveerluni qeratarsarnermut. Pillugu, pillugu makisittukassaavaat mersortorsuarpullu qitutsilluni. Uangalumi nanortaakassakkama alloriusapalaarsuaq taanna misillerfigivissorpara naakkiukkaluarnermut, aammami nanussakka qitunnersiugaasimagunannginnamik. Taakkuli tikeqatikassaavut aamma pillattaarsimaqaat. Pingaartumittaaq Pilutap nulia Arnaq. Pilutarmi oqartarpoq Arnaqooq nikuitikkaanni nikuissinnaanngilaq soorlugooq qerisorsuaq. Arnartattali inuusuttaat Bertha inunnguaq nuannerluinnartuugami quinilersaarpoq. Ilagooq nammineq atisiinnarluni querusulerami ilaqaranilu tassalugooq peqissinnaanani. Ilagooq erloqeqaaq ikiortissaqarnanilu. Taakkulu nanortaannguani terianniat amii quiniarunigit sussaajunnaassallugit. Ukulugooq akersui. Aarimmigooq taamaalluni iloqqutsiliivilluni hamaarutissat qajuttarsuat eqqaalersimavaa. Isumatukassisimanermilluunniit. Ipuatigut tigoriaramiuk takanunga inissarsioriaramiuk ipua tunorlinngorlugu tigullugu nalikkaaminut qajuttartarsua kussakannertillugu inisseriaramiuk taamak naleqaraluanngilaq. Angusat quileqatarpoq. Eqqissiivilluni nikorfarmi. Atisartaaqqaarnersuarput ilaarutigalugu ukiukillisaatiginnguatsiaqaat. Ullut ingerlalertoqaat. Akuliuteqqaarnermi alutorsarnerup nassataanik. Kaperlakkiartulersorlu novembarip qulinganni najuttaaqqippunga. Tikikkatta kinguningaatsiaa umiarsuarsiuleqaagut canadamiunik, sunaaffa canadamiut politiivisa avannaminni nakkutilliisitaasut qimussersigisatik Avanersuarmiut erneriit tamarmik nuliisartut angerlaallugit aqqusaarukkaat. Ittuat nukappiannguaq Avanersuarmi kuisittut kingullersaarisimasaat nulialu ernerallu sakiunnguaq taassumalu nulia naalungiarsunnguamik panillit. Taamani Amerikamiut Canadamiullu aningaasanik akiliinatik pisarsimapput atortussanik inuutissanillu tunisiinnartarlutik. Avanersuarmiut taakku pinnassimannguatsiaqaat umiarsuummi assartuutaa pujortuleerarsuaq qasseriaraluarnerpaat sorpassuarnik. Tassalu Aappi Abelsenip atuffassissutigivaa atuaganeqattaartoq Iluliarsuit toqquanni immikkoortut tallimaat, Karl Siegstadip atuakkiaa. Maannalu qulinutanneq qulingiluatungaa